Suami dalam keadaan susah. Nyamengngi nyawana. Itulah sebabnya, idi makkunraie, narekko melo'i joppa lakkaitta untuk mewujudkan ketenangan, kebahagiaan dunia dan akhirat, senangkanlah hati sebelum meninggalkan rumah. Dan doa. Aga parellu na makkunrai narekko joppa lakkainna? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. E Puang, massalawa'ka lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loni kasi joppa lakkaikku, lokka pasae. Doa. Allahumma in kana rizqi fis samai fa anzilhu. E Puang, narekko engka kasi pappedalle'mu ri ase'na langi'e, paturungengnga, Puang. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu, narekko engka ri awana tanae, passungengnga, Puang. Wa in kana ba'idan faqarribhu, narekko engka mabela-bela, Puang, pakawerengnga. Wa in kana mu'assiran fayassirhu, narekko engka marejjing-rejjing alolongenna, awerengngi kasi alomong. Wa barik lahu, pabbarakkakengnga, Puang. Itu namanya kerjasama yang baik. Insya Allah, suami akan tegar dan semangat mencari nafkah. Kenapa? Istri ditinggalkan dalam keadaan senang. Yang kedua, senyum apabila suami tiba dari pekerjaan. Kenapa? Lesu lakkaitta dalam keadaan lelah, capek, ngantuk, harus istri merayu. Pesennangiwi, magaga tu, Pak. Makkeda mappakkihe, addampenga mae, maperi-perisi wita he. Balu-balu, masa mappake, teppa mette bainena. Pak, kan namanya dunia. Perluki sukkuru, iya ku de gaga esso, Pak, engka matu baja. Insya Allah suami tenang. Tapi iya ku makkunraie, lesui, makkeda, mage tu, Pak, engka maga wali meli, addampenga mae, madodo-dodo, Pak, paje bani mancaji lakkaie. Katosi alakka pede magala, mappemana pede gaja bajamanna wedding jaji, cepepe, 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 cepepe. Ai, runtuh rumah tangga. Tidak akan terwujud yang namanya sakinah. Ini yang pertama yang dia harus miliki. Yakku pura kajajiang, Pak, ku kampokku Soppeng. Entah bagaimana dalam membangun rumah tangga. Lokkai maggalung lakkainna. Biasanya istri nantarakengngi kasi nanre lakkainna lokka galungnge. Karena akan berkepanjangan waktu untuk menggarap sawah. Tapi aga kejadian? Karena ada sesuatu amarah yang terjadi pada istri, gangkanna de' natiwirengngi nanre lakkainna. Lakkainna kembali dengan keadaan perut kosong. Yakku perut kosong, otak tidak bisa bekerja dengan baik. Lesu bolana, nessangngi bengkunna, engka lebbai bainena kiyawa, bolae panrung-panrungnge, monro tudang maccurita. Na aga kajajiang? Teppa makkeda lakkainna, "Mae, De'ga missengngi makkeda lokaki galungnge, madekkani malupuni, manengka de' mutiwirengnga nanre, de' maneng wellei. Yakku coko iya cau to." Menre pellana lapong lakkai, iyaro bengkunnaro de' nasappeangngi ku attaro-taronna, tapi nawettai bainena nasaba bengkung. Kenapa tidak terjadi yang namanya ketenangan di dalam membangun rumah tangga? Adanna tau riolota, Pak. Adanna tau riolota, Bu. Yakku mancaji api lakkaimmu, ancaji uwaiko iko makkunraie, insya Allah keluarga sakinah. Yakku mancaji api lakkaiye, mulo to mancaji api iko makkunraie, keluarga sakinah. Ini yang perlu kita wujudkan di dalam membangun rumah tangga itu, karena apabila tidak terwujud yang namanya sakinah, mabelai pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, kita akan merasakan penderitaan untuk selama-lamanya. Nah, inilah yang pertama, makkunraie narekko itangnga-tangngai ri lakkainna sau ininnawanna. Yang kedua, Ciri-cirinya wanita yang salehah, idza amarat ilaiha sarratka. Narekko iparentai ri lakkainna, naturusi, ata'atka. Idza amarta ilaiha, napapolei, ata'atka, naturusi parentana lakkainna. Waji'i makkunraie naturusi parentana lakkainna. Kenapa? Suami adalah pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Na iya lakkaie pemimpin daripada istrinya. Yang namanya pemimpin wajar kalau ia memberikan nasihat kepada istri. Ya, idi makkunraie, Bu. Narekko engka gau nacacca bae lakkaitta, naluruki napangajari, memang adalah pemimpin. Engkalinga sibawa madeceng pangajana lakkaimmu, ammekkoko. Yakko purani mabbicara, mappesauni, napako manenna. Pak, mega ladde wita makkunrai ku Soppeng. Nappi seddi bacana lakkainna, seppuloni petu alena. Nappi makkaroncong lakkainna, maddandu'ni, terpaksa iladu. Kenapa? Masing-masing tabrakan. Iya, matari aleku mitai, Bu e. Matari aleku mitai. Engka tau selli binengeng. Tellu anakna makkunrai maneng. Iya napau baine, karena kesibukannya, palalo wenni napallesu. Ma, tega ko pole? Makkeda, Pak, mengertilah keadaan sekarang. Lima arisan upolei. Nakkuro arisan terakhir ro, ada begini, ada begini, ada begini. Makkeda lapong lakkai, iga pale pakenna, Ma? Teppa mette meni bainena. Pak, iyaro arisangnge tannia jama-jamang oroane, jama-jamang makkunrai. Iya, aja na iko murusui. Makkeda lakkainna, he, mae, maingekko. Tegako mala dui makkamajari ko arisang. Makkeda saroku tungkako. Saroku mannasungekko. Saroku massessakekko. Iye. Menre pellana lapong borane, nalai piso dapurenna. Nasaba itu makkunrai, Pak, iya ku bacai, Pak, kebetulan beneku makkunrai to. Di engka tu hadir ke timur dia. Mau talade, di sempat tu pacu iya upangajari ku mappake. Iya. Iyaro makkunrai ku manennai, degaga tetti, degaga koma. Makkutu ha? Iya. Menre pellana lapong lakkai, nale pisona nagere bainena. Napassarang ulunna sibawa watakkalena. Karena semakin memuncak kemarahan daripada suami, akhirnya lupa apa yang telah terjadi, iwereppa penyameng ri Puang Allah Ta'ala tellu anana gajiang, narette topa limanna wali-wali. Tidak merasa puas dengan itu, narette toi ajena wali-wali, nabage ennengngi tubunna bainena, nainappa naponri karung. Iye, matari aleku, Bu, mitai ku televisi. Kenapa terjadi seperti itu? Pole de'i gaga yang merupakan saling mengerti antara satu dengan yang lain. Yang ketiga, ciri-cirinya wanita yang salehah ialah idza bigitta hifdzu malika wa nafsika. Narekko de'i gaga lakkainna maddibola ri bolae, nalitutiwi waramparanna, enrengnge nalitutiwi alena. Tidak banyak menimbulkan fitnah. Jampi tu idi makkunraie, narekko de'i gaga lakkaitta tajagai, jangan sembarangan menerima tamu. Pak, magana kajajiang, ya onna wenni e wita si ku televisi e. Iya. Lese lakkainna engka roane, newa siwollong-pollong, marilaleng apa tama, langsung suami marah, terjadi yang namanya kesusahan, napattama bainena ku gudangnge, nappa nagoncingeng. Tidak keluar. Iyanaro idi makkunraie, iya pale ku engka tamu, betul-betul tamu, nasaba e talipongi lakkaimu. Addampengnga, Pak, he. Engka he oroane mappakku he, mappakku, mappakku. Kede suroni tajengnga. Insya Allah kembali tidak macam-macam suami. Jadi aseng makkunrai saleh. Tega tosi naseng oroane saleh. Aja na makkunrai. Oroane saleh, ya. Wa a'tadna laha rizqan karima. Ibaca tu idi oroanewe, narekko puraki kawing, tanggung jawabnya. Narekko de' uwerengngi balanca wajib baineku, 30 siola-ola, naluru de' namasennang peneddinna, nenre ri paning agama, naripattongeng, nawajai 10.000 rupiah, tatteppai telle seddie. Mega ladde lakkai, Pak. Pura mabbalu gaba. Pak, pole kenni bari la ilaha illallah, egana gaba kuro nabalu. Engka lakkai, pura mabbalu gaba, pura mabbalu bale, pura mabbalu tello, alena maneng parikantongi duina, tellu lapi paddokona. Ujakkabara, ujakkaili, ujallala. Yekko loi no pasae bainena, pattama pappermohonang. Yekko lesu bainena pole pasae, magatti nalellung lebbinna duina. Iya lakkai mappakke pae, parellu yattu labbalang, wekka petu siminggu. Wanita bukan pembantu, ia adalah pendamping hidup. Alena Puang Allah Ta'ala, wereng laloi bainemu balanca, karena itu ada kewajiban. Kewajiban lakkai, Pak. Iya, perhatikan idi lakkai, Pak. Iya lakkai tu. Iya. Iya tu kewajiban lakkai, nebburengi bola bainena. Nawerengngi bainena pakaiang. Nawerengngi bainena anre. Dia memberikan pendidikan. Kewajibannya mendidik. Yang ketiga, yang kelima, harus ada perhatian. Pak, iyatu makkunraie, lopa simata ipoji. Yekko purai mappanguju bainemu, napake wajunna, eloi joppa bottingnge, addeppeno, ma, pede macoko wita, pede padako artis e. Napuji ladde to makkunraie. Degapu lakkai, narekko purai mappanguju baine, pajebane mappanguju ma. Namo mako maco mappakkuno pada tomo jikki-jikki e. Wai, sussana peneddinna makkunraie. Tania orang saleh yang seperti itu. Insya Allah. Yang kedua, ciri suami yang saleh, de' namaringeng lima, peddiri benena. Yapa engka lakkai, macaini ko benena, naleppa'na bainena, macaini ko benena, natendanna bainena, macaini ko benena, surona madde bainena, siaga angke lalakkai mappakkue, 10.000 rupiah. Alena bacai. Di, atu berarti kawin. Sesudah akad nikah, saya Muhammad berjanji dengan sesungguh hati akan menepati janji saya dan akan saya pergauli istri saya. Dan apabila sewaktu saya menyakiti badan dan jasmani istri saya dan istri saya tidak rida dan mengadukan hanya di pengadilan agama dan dibenarkan aduannya, maka dia jatuh talak satu saya kepadanya dengan membayar uang 10.000 rupiah. Pak, jeko engka lakkai macaini ku benena lappa'na bainena, macaini ku benena roddanna bainena, macaini ku benena nasurona madde bainena, siaga angke'na lakkai mappakkue 10.000 rupiah. Iye, lokkani gare pasae, Pak. Siaga ellinna iti laiye. Nasu palekkoe. Ya, 90.000 ku Sidrap. Nasu palekkoe sikaju. 90.000. Iya lakka-lakkai paleppa-leppae 10.000. Jeko engka lakkai macaina ku benena leppana bainena, macaina ku benena tendana bainena, yase angke iti laiye na iya lakkai mappakkitu. Perlu kita hayati secara wanita adalah barang yang mulia diberikan oleh Allah. Ma akraman nisa illa karim. Degaga lakkai pakalebbi bainena sangadinna orane malebbi. Wa ma ahanahunna illa laim. Na igi-nigi pakatuna bainena orane matuna yatu. Na aja na makkutanangi assalenna. Ini patut kita wujudkan hal yang seperti ini, akhirnya di dalam membangun rumah tangga mendapatkan yang namanya sakinah. Itu ciri pertama yang sakinah. Yang kedua, wa auladuhu abrara. Jadi cedde, saya tekankan, punnaiwi wija-wija madeceng. Neta cedde tomatoa, Pak. Depa kasi naompo matanna essoe. Depa naluppe manu'e pole ku tarata'e. Massuni sale bolae, sappai pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Malaleng pawennie nappa maddibola. Cari harta benda, demi kesejahteraan anak dan istrinya. Akhirnya apa yang terjadi? Iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala galunna maddatu hetto, pangempanna maddatu hetto, bolana mattingka-tingka, otona lima, ana'na lima, tapi dua paboto, dua parenung, seddi passabu-sabu. Tidak ada memberikan keuntungan. Beda sedikit orang tua stres akibat karena anak. Dari mana letak kesalahannya? Bukan dari anak itu sendiri, tapi kita melihat bahwa ini adalah kurangnya peranan kedua orang tua terhadap pendidikan lingkungan keluarga. Aja' na waramparang simata ilellung. Iya makkokkoe, Pak, marejjing anak idi tidak sama dengan dulu. Iya riolo, Pak, de'na siladde tomatoakku didikka, nasaba magai tidak ada, tidak banyak tantangan. Jampi tu makkedai Nabitta, iye. Bettuanna, pattuntui anakmu, didiklah anakmu. Kenapa? Addibu auladakum. Pakkiade memenni anakmu. Annahum khuliqu ghaira li zamanikum. Karena anak di belakangmu tidak sama dengan keadaan sekarang. Tidak pada, Pak. Ya riolo degaga Samsung. Degaga Oppo, degaga Vivo. Saya bermalam di rumahnya Ustaz, siapa namanya? Ya? Nah, Ustaz Samuel. Ye. Iya moto'na massempajang penni. Pengkalingani Ustaz Samuin, benena majjama ke Ustaz Samuin, loka kasi teddui anakna. Pak, luar biasa. Ye, naja tommi tu marenni Ustaz Samuin. Ye, mattampu si benena. Ye, bahaya. Upodangi ya kawe. Bahayana to marenni mappakkoe. Ye. Nateddu memenni anak. Bangun nak, nateppu tasseddi asenna. Ye. Sisenna lokka manre, matinro pemeng anakna, mattengngasi manre, "Hai nak e, hai nak e, oto'no." Wih, rejjinna anak e. Ye, iya pakkumaneng pesantren, passikola, anak kerja keras. Yang keamanan lesu, jelas. Ia sudah tamat pesantren, teddurenna de kuatang. Iya, tamaki kamara pertama, iteddui macue, alhamdulillah. Nasaba mariga-riga ni, sarjana ni, moto ni. Loka kamara kedua, makkunrai itedduni, alhamdulillah, moto ni. Terakhir loka ka ku anakku iya maloloe, uteddu ka oto nana. Loki loka massempajang subuh, moto ni, loka na majjenne. Iye, menre na koto e, kani anakku macue, katoni beneku, sisenna giling alesu, ai depi gaga anakku malolo. Terpaksa nosika, la ilaha illallah, matinro si. Ih, rejjinna tu pada nae. Luar biasa pekerjaan besar. Kalau membentuk yang namanya wa auladu habrara, anak yang sangat taat. Saya sangat, ya, Pak. Artinya saya menangis melihat anak kita. Luar biasa, Pak. Ia sudah mampu berada duduk di depan. Tersyukur ladde idi tomatoae, Pak. Narekko engkani anakta melo tudang ri gigi mammulangnge, daripada engkani massempajang, engka mopi anakta temallu lesu no masigi e. Male sandala'na, pura si malleja tai asu menre si masigi e. Siapa yang bertanggung jawab? Fa inna ismahu ala abihi. Dosana lapong anana mappakkuro, ambo'na sokkonrengngi dosana. Perlu kita perhatikan. Wija-wijatta sungguh sangat luar biasa. Ya, makkokkoe, Pak. Yana denre makkeda, pabotoni, parintuappaini, passabu-sabuni. Jadi engka matu tomatoa, Pak. Upakkolingi, engka matu tomatoa, Pak, genne ladde amala'na napake tama suruga. Hajjinna wekka tellu, umrana wekka 11. Makkokkoe luar biasa, Pak. Leppe'na pandemi, egana to menre umrah, mario ladde. Ye, majjallo-jallo, magi pemerintah na de napalabekki lokka menre umrah. Muddani ladde ni melo umrah, menre umrah. Muddani lo menre umrah, na de na lokka mabbere jama. Bertentangan. Engka alebbireng wedding ipake daripada mannoko-noko ko. Apalagi dari ko monre ko umrah inreng maneng. Arisan. Melo tulung, Bu. Di fakta. Yakku ennenni pulona taung umuru'ta, Bu, aja lalo du muarisang umrah. Aja. Pak terbukti, engka kasi tomatoa macinna ladde menre umrah. Gangkanna naparetteng manrewe, nabalu agaganna, nappa makkamaja arisang, 5 juta siuleng. Tabayangkanni? Genne wekka tellu iputara arisangnge, depa nenre nomoro'na. Iyaro pakennaero Ibu Aji. Madolo-lolo mopa umuru'na. Lokke kasi ko bolana. Natiwireng tello. Iya, natiwireng tello. Sira. Magi tu kede enak e. Macinna ladde ka kasi menre na umrah e, iko na pole mako tu umrah na. Iya kasi e depa he macinna ladde ka menre, je mapake kataku makna he. Iya tu kennamu 50 juta alanna yolo. Pakennapi matu arisakku nappa ka, nappa muala na. Na e, iya tu 50 juta, 40 juta mualangnga, alani 10 juta. Tattutui paddenrina Ka'bah e. Dui memmana napake menre tana Mekka. Siladde ri matu kiase. Labbaik Allahumma labbaik. Depa natu talbiana. Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik. Saya tidak terima kedatanganmu dan saya tidak berikan keuntungan." Kenapa? Dui memmana napake menre tana Mekka. Nena makko mega ladde bidang. Iye mega bidang, Pak. Ku Soppeng la ilaha illallah. Engka bidang kuro, tania tau napemmana, dui tosi napemmana. Bidang kampong ya. Terjadi yang namanya kerancuan, loko lolongeng ibadah, tapi tidak mendapatkan merupakan yang lebih celaka. Celaka betul. Nasaba lesi pole tana Mekka disambut dengan meriah. Mabbaca doang imonri anakna. Tapi apa terjadi? De nagenne siuleng matei lapong indo pole umrah. Engka sangkutanna. 50 juta. Ipudangi anakna, makkeda he nak e, engka ko selaku ahli waris, engka he inrenna indo'mu he, anukku nala napa menre, makkeda lapong anakna addampengengnga, iya degaga jama-jamaku, iyatu duie e, indo'ku malai, naudzubillahi min dzalik. Umramu pattama ko ranaka. Kenapa dia meninggalkan utang? Iyatu inrengnge, ruhul muslimin. Na iya nyawana seddi selleng, muallakun bainas sama wal ardi, tagattung-gattungi pallawangenna langi'e na tanae, hatta yuaddi dainahu, gangka iwajarenna pa inrenna. Takkajenne ka apa ana'e lupa daratan. Iya idi ana'e, subhanallah. Tomatoatta temmakkada pella, temmakkada kecce, naponri awa ulunna, naponri ase ajena makkareso demi untuk kamu. Natampukko asera uleng 10 essona, mangidani, menderita, tapi tidak pernah menjerit. Napasusuki 2 taung ettana, napasikolako, kenapa tidak bisa membayarkan utangnya? Ya upai, Pak. Ya idi ana'e makkokkoe. Narekko muepai indo'mu pole Sigeri, menre tana Mekka, mattawape wekka pitu, muepa indo'mu. Lokkako massa'i, muepa indo'mu. Lokkako Bulu Arafah, muepa indo'mu. Umpamanya, lokkako Madinah, majjamra, lokkako Madinah, bere jama 40. Mujujungi indo'mu lesu paimeng lokka Sigeri, depa nasingumpu eddenna indo'ta ri wettummu nemmanakeng. Dari sisetti'na luar biasa, tidak akan. Wajar kalau Nabi mengatakan, "Ridallah, ridal walidain." Na iya riona Puang Allah Ta'ala taggattungi pole ku riona tau pajajiangnge. Wa syukhtullah. Na iya baccinna Puang Allah Ta'ala taggattungi pole ku baccinna tau pajajiangnge. Sehebat apapun amal kita, sempajang bere jama'mu, hajimu, puasa sunat Senin Kamis, ya ku madorako kalau tomatoamu, kamu tidak akan bisa menikmati amal yang kamu laksanakan. Iyanae mabiasa wassepaseng, Pak. Kadangkala orang merasa bangga narekko lolliki mabbere manasik, anak, istri, cucu, mabiasa napenre maneng tana Mekka. Iye, engka tomatoa, Pak, pitu anakna haji maneng, mammanettu. Indo'na merasa bangga. Sukkuru ladde ka iya jaji kasi ana'e. Pole manenni tana Makka anakku. Ilaleng atinna indo'na kasi iya de benahan engka nera-era ka. Pakkatongeng to ana, iya tongeng topa nolli indo'na memang ana lolopi. Iya, ana cilaka. De gaga barakka'na iya tu jama-jamatta, Pak. Kenapa? Tomatoanna kasi sangat. Iya. Saya berseperti ini betul-betul demi karena orang tua. Iya parellu napae, kita memberikan, wa yu'allimuhumul kitabah, kewajibanna tomatoae paggurui ana'na mangaji. Tapahangngi, Pak, idi sellengnge ko Indonesia mencapai angka 70% yang sudah dia tahu baca Al-Quran. Termasuk si Geri. Iye, Pak, mea biasa engka upakawi ya Kabupaten Pangkep, Pak. Subhanallah, namu Fatihana de to nalle mapalai. Loni mancaji ambo tau. Kepada siapa? Kepada orang tuanya. Iye. Bebbe wa mataku, onna mue. Sujud tilawah. Pak, natulu-tulu toka sujud tilawah, Pak. Mama kada tudunga, malampe-lampe sempajangnge, berarti maponco-ponco ceramaku. Paccanna mappammula denre maponco ni panguppuna, napaka menre, mamata sijappa maccarama. Na dena kan ceredding ceramah subuh, Pak. De kan cereddingi. Ya ku mattarawe ki to maccarama, semangat, weddingi menu. Tapi ku subuh maccarama, narapi wa duha, dena wedding ku menu. Tapi barakkana, yasengnge assiwollong-pollong madeceng, alhamdulillah, talangi sara, Bu. Uppanna na engka tomatoa. Loni tama suruga karena amalnya yang luar biasa. Teppa pole ana'e. Ya Rabbi, anta ahkamul hakimin. Kamulah hakim yang seadil-adilnya. Tidak pernah kita dapatkan di dunia. Di dunia banyak hakim, tapi tidak ada keadilan. Makkokkoe meloka keadilan. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Keadilan apa yang kamu minta?" Makkokkoe meloka keadilan. De ulo tama ranaka, ambo'ku tama suruga. Saya tidak seperti ini seandai bukan ulah orang tua saya. Jangan hanya kewajiban anak terhadap orang tua, tidak ada kewajiban orang tua terhadap anak. Ini yang terjadi. Makkedai la Puang Allah Ta'ala, "Iga metto je asenna ambo'mu?" Makkedai, "Haji Abala." Itu kan Haji Abala ku. Pak pura ka ku Soppeng, tapi wala ladde pelajaran kedua. Katong terus pe, wettu kita pasala perlu ki pake ingeki. Makkeda ka iga asenna hajimu, makkeda Haji Beddu. La ilaha illallah tu ka bolae. Tellu anakna, Pak, lokka maneng ku bolae. Nemmo limakku sujud, "Maddampeng, Pak Ustaz, melo tulung, Pak Ustaz. Aja lalo kasi na ambo'ku muteppu narekko maccaramako." Makkeda Haji Beddu, de nalengka pake Haji Beddu. Pak, ipattongetta, Pak, naseng ka. Tania asenna anak makkeda de, Pak. Asenna teteppuna Haji Beddu. Ka tania Haji Beddu yaro. Tania ambo'mu. Inilah. Terpaksa yolli Haji Abala. Haji Abala, anakmu iye? Iye, anakku itu. Ku Amerika temma tu anakku dottero. Dosengngi makkukue. Iyaro anakku yang kedua, ku Nederland, negara Belanda. Upassikola, dottero, dosen toni. Anakku yang kelima, ku tana Cina upassikola. Sogi anakku iyaro. Tellu anakna, ku maneng negarana kapere'na passikola. Tanggung jawab. Nabaca imatta onna wennie mappanguppuna. Makkeda ke laleng atikku, iya metona lo bahas e. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum. Iyaro tabaca to? Aja napabbekkelialiko waramparammu. Aja napabbekkelialiko wija-wijammu an zikrillah. Sompai Puang Allah Ta'ala, rampe-rampe Puang Allah Ta'ala. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Na nigi-nigi tau mappakku gau'na, ipabbekkeliali ri waramparanna, banni tauwe esso Juma, depa napaja mabbengkung, depa napaja maddare, depa napaja mabbalu, iyana to mappake khasirun, rogiwi mannennungeng lino ahera. Iyanae ana'ta gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, Haji Abala, engka tellu kewajibammu. Ipudanni Haji Abala. Yang pertama, ayyuhsina ismahu. Kewajibanmu iko lokka ko anakmu, werengngi aseng makessing-kessingnge bettuanna. Na iya asenna anakmu Huppas. Doktor Huppas. Aga bettuanna Huppas? Panning. Iyatu panningnge, Pak, tanga beddi, de napaja lolang. Salani. Werengngi aseng anakmu makessing-kessingnge. Sarekkuammengngi nasicocok bettuanna asenna sibawa ampe kedona. Itu perlu. Ya, idi toriolota, Pak. Iya, toriolota. Narekko memmanai, lokkai ku anre gurutta. Puang, memmanani kesi atatta. Tawerengngi aseng. Makkedai gurutta, esso aga najaji? Makkeda essona aseneng, Senin. Iga asenna ambo'na? Abdullah. Iga asenna indo'na? Zainaba. Alani iyaro hurupu'na indo'na ambo'na, siapa yang berhasil dominan pada namanya bapak atau ibunya, alani iyaro asenna ambo'e mariase'e, muala toi asenna indo'mu, nennia muala toni asenna esso najajiangnge, kemudian berikan nama satu kalimat makessing-kessing bettuanna. Yang lebih penting, sicocoi bettuanna sibawa ambo'na, tidak tabrakan. Adanna Puang Allah Ta'ala, "Ud'uhum li abaihim." Olli anana'e berdasarkan dengan nama bapaknya. Iyatu passabari apa? Ma'ruf Amin, Masykur Amin. Mega apa wita anak-anak makkokkoe, purani mallakkai tappa nabbiangngi asenna ambo'na. Iya, tappa asenna lakkainna. Padahal nappi 3 taung massaranni. Iya, engka pagaji ku Soppeng, Pak. Ekkappani mallakkai. Iya, ekkappa toni pinra asenna. Pak, iyasi ri monri napattama asenna, nalupasi mariolo pada iyaro mebburi bola. Ini yang terjadi, bettuanna, sicocok bettuanna asenna ambo'na. Iya. Pak, engka iya pura pakawing, Pak, ku daerah Bone, asenna ero makkunraie Andi Bilqis. Iyaro napulakkaie Andi Yoker. Ye utanai, ka magi anakki na yaseng Andi Yoker, makkeda bapakki Pak Ustaz Petta riolo mattengngangngi mayoker, najaji anakna naseng Andi Yoker. Iye, iyaro loni mabbere pakawing, atau pakawingngi. Anak Andi Yoker, upallebinengeng ko ya, langsung. Ringkas, de genne sitauppa, engka si lokka Soppeng, de nattalipong. Mammotoro kasi Petta, lokka ku pesantren, Pak Kiai, memmana'ni atatta, ka atanna Puangnge. Dega atakku iya, kai lokka kasi makekai, idi to loro malangi aseng. Ka uppanna makkeda gurutta bawang. Iyaro wettu arenni asso Sattu. Akhirnya lettu, ubaca barasanjinna, ubettu-bettuangi barasanjinna, Pak. Pak, iyana puji ladde ku bettuang barasanji itu tertarik. Makkuradde. Purai kani nenena tiwiringa berre silitere, nataroi kertasa tellu. Alanni aseng atatta, ka atanna Puang. Ka adeppeki yolo Pandi. Mega-egani to nasuro malangi aseng, engka pole Malaysia memana iya nasuro malangi aseng. Sisenna napabbotting, iya to nolli mabbere sia perkawinan ku Malaysia. Alhamdulillah. Iyaro, nappanna engka seddi marejji wereng aseng. Makkeda de, Pak Ustaz, idi metoha. Agi-agi melo tasengi anureta, iya beto tarima. Pak, de itanna, de ga barakka'na ko gurutta malangi. Ka mapaki, Pak, Pak Andi. Iyatu kuirengngi aseng anana'e, bentuk kalimat, sicocok bettuanna asenna ambo'na. Na iya ambo'na kasi eppota Andi e, Andi Yoker. Iya dena wisseng kada aga na aseng yolona. Makkeda idi meni Bapak Ustaz, aga melo tasengnge ka, iya kucocoi asenna eppota he, iwereppi aseng Andi Kartu Yoker. Tidak ada, Pak. Ya tidak sama ada. Ya ku wekka pitu tolli anakta, Pak, ilalenna tassiwennie. Insya Allah tujuh kali berdoa dalam kebaikan. Ya Muin, Abdul Muin. Ya Hasan, anakku si madecengi, insya Allah simata madecengi. Saya kira demikian nasaba tamani wettu wadduha, mamore nawereng Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk kita bersama-sama narekko bisa wettu wadduha seperti ini. Iyatu suruke, Pak, tette siaga nattama mangeribi, tette 6 lewa 8 menne, ikurangi 7 menne, mancaji tette 6 lewa 1 menne. Tapi wadduhae ditambah ke belakang 7 menit. Jadi narekko mompo mangaribi 6 lewat 8 menit, mesti kita pakai 6.15 menit. Tamai wadduha, insya Allah. Talolongi barakka'na iyawe sempajang madduhae, laoni mai nato pada pangolo Puang Allah Ta'ala, insya Allah nanti di salat duha saya akan menutup dengan doa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.